Malɛ. And give my love, you give me joy, you give me life, and you give me shine. Thank you, my love, you give me joy, you give me life, and you give me shine. My Auntie Son, remember time, and remember life. My Auntie Son, remember time. Malɛ, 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 malɛ. Gua kɛ nhiam kɛn kɔn ni tok, ta̱a̱ kɛɛl kɛ dämandan. Ni Dismal, Dismal, ram kɛɛl kä gaat Nuääri mi lɛt ɛlɔ̱ŋ, kä diɛɛr ɛlɔ̱ŋ kɛ tëk Nuääri. Di̱i̱dɛ mɛ min pay in tha̱a̱ŋdɛ liŋ ɛn tämɛ, di̱i̱dɛ. Jɛn mi go̱rɛ jɛn ɣöö dee nɛ ruac kä live video. Cä jɛ request ɛn ɣöö cä jiök ɛn ɣöö dee ben kɛ kɛɛl kä live video kɛ ɣöö tëë ti dee ji̱ ben thiec kɛ kɛ. Kɛ nhiam, kän ni wä rɛydɛ lo̱ŋ ɛn ɛmɛ, dämaar ɛn ber kɛ mal kä Nuer Online TV. Ɛn tämɛ kɛ jɛn gua̱a̱th go̱rɛ jɛn ɣöö dee rɔɔdu lat na nɛyku, Nuääriku tin kɔn ti läti kɛ kui̱diɛn. Ɛn ni, ber kɛ mal. Diɛw jɛ liŋi jɔwdä? Ya, okay. Liŋi jɔwdä, ya. Liŋi jɔwdä. Liŋi jɔwdä, ya. Ɛn liŋ. Liŋi jɔwdä, Maciɛŋ. Liɛŋä jɔwdu, liɛŋä jɛ, liɛŋä jɔwdu. Ya. Okay. Okay, okay. Ala, ya. Cä wee ɣöö di rɔɔdu lat nɛy, di nɛy lat background du, a kɛn kɔn ɣöö kä di̱i̱t dan ɛn, dɔ̱ŋ ku kɔn lɛ ruac kɛ kui̱dɛ, kiɛ mɛ nɔŋ kɔn gua̱a̱th kɛl ɛn walɛ. Kɛn kɔn mi ruac kä live video, go̱o̱rɛ jɛ di rɔɔdu lat, di kɔn kulɛ wä kä ta̱a̱ dɔ̱diɛn, kä tin kɔn di kɔn kɛ kuɛn. Okay, ci gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Thank you so much. First of all, dee lar ɣöö ci lɔcdä tɛth, so cä ŋä invite in walɛ kä Zoom live, kɛ ta̱a̱ inan in tekɛ di̱i̱t. So, ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ, kä dee viewers ni kɔn, ti kɔn guic kɛ kɔn ɛ kɛn, aw mushahidin, dee kɛ ner. So, ɛ tɛth lɔaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Ɛn cɔal ŋä Di Ismail, kɛ cori Machor State, kiɛ Machor, nan in lar na industry. Ciötdä pa̱ny, cɔal kɛ ŋä Idwal Magɔk. So, kun Nuääri la ŋa̱c ni naath in Europe ɛlɔ̱ŋ. So, ciötdä pa̱ny ca la ŋa̱c kɛ ni wä naath in Europe. So, an ram kɛl maybe ma ruac ɛlɔ̱ŋ kɛ riɛk ti kɔn ituɔ kä Nuääri, ti kɔn ŋɔ̱a̱ŋ kä Nuääri kɛn. So, I stand with them. So, ba la ram kɛl ma nɛn kɛ riɛk ɛ tɔ. So, ŋɛn cä music cä join nɛ kɛ 2016, ɛmɛ ta̱a̱ kä Sudan. So la tuarä ta̱a̱ kɛ di̱i̱t, but at that time, kan YouTube ka yɛ lar ta̱a̱ kɛ di̱i̱t yal te cä ki̱t. So, mɛ cɛ cop kä 2021, and then I departed from Sudan. Cɔ jiɛn cɔ wä kä Libya. Cɛ wä ben kɛ rɛ year, and then, as I'm here right now, ɛn ram kɛl kä survivor. Ti kɔn i̱ survive rɛ year. Yeah, and then mɛ jɛ cop dhɔrɔ mɛ, and then I decided to continue my music. Mɛ jɛ tuɔɔni nɛ kä Sudan, and that is why cɛ di̱t mɔ cɛ kit. And thank you so much. Kua, thank you. Ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ, Di Ismail, ŋa̱cä ji̱ kɛ naath Europe, kɛnɛ diit ɛn da̱a̱n ci lat kiɛ diit kɔn lat lätdi dundo ni ciaŋ mɛ la mal a ji̱ kɛ lo̱ŋ kä ji̱, kɛ tin kɔn lätdi kɛ kui̱ Nuääri, kɛnɛ diɛɛr da̱a̱n diɛɛr kä ji̱. Tɛth lɔcdä ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö ci nhɔk ɛn ɣöö bi kɔn ben kä live kiɛ kä Zoom kɛɛl. Go̱o̱r jɛn ɣöö bä jɔwdu bä jɛ bi liŋ kä bi mɛndan dee la̱r nɛɛku bä, bi jɛ lat. Kɛ ɣöö tëë ti ŋuan lo̱ŋ ti lätdi kä Nuääri. Ɛnɔ. Mi go̱o̱r jɛn ɣöö da̱a̱ mi gɔaa lo̱ŋ bä, kɛ ɣöö dee nɛy ti ŋuan dee kɛn ŋa̱c ɛn ɣöö ŋu mi tuɔɔk gɔni. Ɛ cäŋ ci music kä ruaadɛ, tëëkɛ ti ŋuan lo̱ŋ ti la̱t kɛ rɔ̱diɛn. Kɛ nhiam go̱o̱r jɛn ɣöö dee kɔn di̱t dee kɔn liŋ kɛɛl, dee kɔn cu rɛy ruac ɛmɔ, canɛ mi liŋ kɛɛl. You give me life and you give me shine. Thank you, my love. You give me joy. plenty sun. Remember time and remember life. Money come on time, one day will end. A puɔth tekɛ nɛy ti luak kɛ ram mi nɛn kɛ ga̱a̱y. A puɔth tekɛ nɛy ti luak kɛ ram mi thil raan. A puɔth tekɛ nɛy ti luak kɛ rɛn i̱ wi̱i̱ imɔ. Bä rɔ bum ni ruac ci bi liŋ ni ruac nina. Tekɛ nɛy ti ŋuan nyier kɛnɛ ɣöö bi gɔaa. Cäŋ i̱ rɔɔdu luäŋ go̱o̱r kɛnɛ ɣöö bi ga̱a̱y. Bä rɔ bum ni ruac ci bi liŋ ni ruac nina. Tekɛ nɛy ti ŋuan nyier kɛnɛ ɣöö bi gɔaa. Cäŋ i̱ rɔɔdu luäŋ go̱o̱r kɛnɛ ɣöö bi ga̱a̱y. Yeah, thank you so much. Kɛ di̱i̱t ɛ gua̱a̱ mɔ, di̱i̱t ci ka̱m raar ɔ. A di̱i̱t mi gua̱a̱ ɛlɔ̱ŋ, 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 ɛlɔ̱ŋ. Puɔ̱tha kɛ ram mi. Thank you. Ɛnɔ, mi guic ga̱a̱y kä cär kɛ kui̱diɛn, kä ruacɛ kɛ kui̱diɛn, kä luäkɛ kɛ. A di̱i̱t mi very touch song ɛlɔ̱ŋ. Ɛŋu mi cak di̱i̱t ɔ, di̱i̱t ɛmɛ? Ɛŋu mi cak jɛ? Kui̱ ŋu kɛ, min yɛ lat nɛɛku ni tin kɔn ti liɛŋ kä ji̱, kä liɛŋ kä jɔwdun tämɛ? Ci gɔaa ɛlɔ̱ŋ, ci gɔaa ɛlɔ̱ŋ for your question, Macieŋ. Di̱i̱t ɛmɔ, so mi cakɛ nɔ di̱i̱t mi cärkɛ nɔmɔ, ŋɛn puɔ̱nydä, I'm a person that pass through a lot of things. Kä tɛkɛ ti nyin ŋuan ɛlɔ̱ŋ, kä nɛɛnɛ. So cuɔ̱ckɛ Nuɔri ɛlɔ̱ŋ ɛ kɛn. Tɛkɛ ti nyin ŋuan, kä nɛɛnɛ ti cuɔ̱ckɛ Nuɔri kɛn. And this time there is no help. Thilɛ ram mi luɔk ram mɔ. Kä Nuɔri cuckɛ, east to the west, Nuɔri diaal cuckɛ gua̱thni diaal ti kɔn tekɛ thi̱n. So min lar yɛn nɛ, money come on time and one day will end. A ɣöö ji̱n mi ti kɛ yio̱w, diri a go̱r nɔ, tɛkɛ ram mi go̱r help, mi go̱r ɔ di luäk kɛ yio̱w ɛ tɔ, go̱r nɛ ler help, and then he can make it. So mi wee wä kɛn a ci ri moc yio̱w ɛ tɔ, he can never make it. Diri ɛ luäk kɛ kɛn yio̱w ɛ tɔ, like we have also seen online. Sometime mi cɛ bɛc ɛlɔ̱ŋ in situation, bi raan bɛ lɛ ben live, bɛ bä ruac kä live, ram mi cär kɛn mɔ, we are there kɔn Nuɔri kɔn dee nɛ luäk. So ɛn cɛ nɛn kä Nuɔri ca rɔ̱diɛn luäk. Pal kɛ raan lia̱a̱. After that mi wä raan ɔ li̱w, and then ba yio̱w bikɛ ba kɔ thol kɛn. So nɔmɔ cɛ lɔcdɛ cɛ jakä jiɛkɛ. And from the beginning, so di̱i̱t ɛmɔ kuɛ ŋa mac bä, kä kuɛ nɛy tɔ̱ kiɛn diaal kuɛ kɛ mac ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ. Kä cɛ nɛy ti nyin ŋuan cɛ kɛ touch. Cɛ nɛy ti nyin ŋuan cɛ lo̱ckiɛn. It is very emotional. Even me right now, ni mɛ cä ka̱m raar ni da̱ŋ diɔ̱k ɛ ti, I'm very emotionally. Mi cä wä liɛŋä yɛ, I'm feeling very emotion. Kɛ ta̱a̱ nan cɛ cak ni jɛ, kɛ di nan cɛ kɛ ni jɛ. So my auntie son, he was my auntie son. My auntie son ɛn ɛ gat waydu. Kɛ thok Nuɔri, kɛ thok Naath. In that time, my auntie son, la lätdɛ, he was working kä shirika mi la cɔal kɛ Action Farm. And I was very young. I was very talented. I was very talented. Duel gɔrɔ one day, maybe one time bɛ ŋä send to school, and the other time bɛ ŋä ca piny. Like that, ɣöö tekɛ nɛy ti ŋuan ti nyier kɛ ni ɣöö bi gɔaa. That's why I said that. Kɛ ɣöö ŋän, I was very talented. Mi cɛ ŋä send to school, I win the number one kɛ duel gɔrɔ. Kä ŋän gat mi nhɔk i̱ gɔ̱a̱r ɛlɔ̱ŋ, lɔcdɛ tɛk kɛ ɣöö dee gɔ̱a̱r. Until mɛni mɛ cärɛ bä luäŋ kärɔadä, bä rɔ bum ŋɛ rɔa, mɛni mɛ cärɛ bä luäŋ kärɔa kä Sudan din. I work, mɛ cä work, cä still kɛ ɣöö te lɔcdä kɛ gɔ̱a̱r ni kuɛ kädä, cä gɔ̱a̱r cä continue until secondary school. Mɛ cä cop kä secondary school, and then cä gɔ̱a̱r cɛ wä la sab inyɔ kɛ university la go̱rä support. And then I decided to leave Sudan to come here to Europe. And thank God, thank you God, you give me life, you give me joy and you give me life. So until cä ben guamɛ cä dream dä cä bɛ follow kä Europe guamɛ. So kɔn wä ri lɛ jiɔn nɛ dee na rɔ̱diɛn luäk. So mä nɛn raan sometime nɛy ti kɔn mɔc kɛ ji̱ dhor. Like, ram mi nan ɛ thiek kɛ ji̱ mɛ raan thiek kɛ duŋ ɛ jɛn nan ɛ go̱o̱r ɣöö ji̱n bi cuuc. Yɛ mɛ cuɔ̱cnɛ right now kɔn nɛy ti naath ɛ kɔn kä rɔ̱dan kɛ ŋa̱cnɛ rɔ̱dan kä ŋa̱cnɛ buɔ̱mdan kɛ pek bumädan. Kä rɔ̱dan campaign kɔn kä rɔ̱dan tɛkɛ nɛy ti ŋuan ti nyier kɛ ni ɣöö bi gɔaa. Like mi ca rɔ mar kɛl den a gɔw. But ca rɔ̱dan da̱a̱ tha̱a̱ŋ kɔn nyier kɛ kɛn ɣöö den a gɔw. That is the reason why cä dit mɔ cä kɛt kɛ jɛ. Thank you. Ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ, ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ. Ala dit mëë cä jek pan, rɔ pan kä jɛ. A din mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ ala mɛn latdɛ kä ruaadɛ. Ɛ cäŋ ken yɛ lat bä ni ɣöö kɛ mi raar kɛ kui̱ ŋuk kɛ ruacɛ ɛlɔ̱ŋ. Ɛnɔ, ruacɛ ɛlɔ̱ŋ, ruacɛ kɛ kui̱ kɛ ɣöö dee naar luäk. Ala thuɔ̱k ciaŋdan kɔn wärɛ ciaŋ bec bec. Ci naar support, cikɛ mɛndan ŋi̱cɛ jɛ. Tëë ti ŋuan lɔ̱ŋ ti la kɔn ka thiec kä Nuääri lua̱k nɛy, cardan luäk, kamdudan kɛɛl. Ɛnɔ, ci naar luäk kɛ ɣöö dee naar kɛp. La community Nuääri ŋot a go̱o̱r lan mi di̱i̱t. Lan mi di̱i̱t pa̱ny. La go̱o̱r jɛ kɛn ŋuɛ̈ni generation ɛmɛn tämɛ go̱o̱r kɛn ɣöö bikɛ rut in kɛp kɛɛl. Kɛ mi wee tëë ci naar kɛp kɛɛl, ce̱tkɛ ta̱a̱ nɛn ti kɔn te nhiam ni wen, ci kɛn jäl kɛɛl, jɛn guic ili̱w naan ciaŋ rɛy wecdan ɔ. Bar naar ɔ thi̱n ciaŋ. Gat kɔn ti ŋuan jiɛn kɛn, wä kɛn rot in juɔr yiër. Kɛ ɣöö go̱o̱r raan ɔ derɛ ciɛ man derɛ kɛ luäk. Kä jɛn ɔ di̱t ɛn kɔn jɛ guäth di̱t ci kɛn ɛ kɛp, ci kɛn cɛɛr kɛ kui̱ gan. Nɔmɔ ɛ kɛl mi bec bec. Kä di̱t ɛmɛ mi ci ka̱m raar ɔ, ɛ jɔw kɛl mi di̱t ni jɛn ɛlɔ̱ŋ. Ala di̱t la ruacɛ kɛ tin kɔn bec bec tin tuɔɔk. Deri bok deri ɛ gɔ̱r, duno bok cɛ dee mal cop gua̱thdan ɛn dɔ̱ŋ dee jɔw mi dee jɛ liŋ thi̱n. Duno di̱t la jälɛ ɛlɔ̱ŋ. Ba liŋ ɛn ɛ diaal ɛn ɣöö ŋu mi la di̱i̱t ɛmɔ jɛ. Kä ba jɛ ja̱c bä. Bi ram mi mɛndan ɛn ci tëkdɛ cɛ wä kɛɛl kɛ jɛ kiɛ cɛ tëk mɔ cɛ jɛ nɛn. Bɛ ŋa̱c ci kɛn ŋot ɛ bä ko̱r relate kɛ rɛy tëkädɛ bä. Kiɛ dɔ̱ŋ ko̱r relate kɛ rɛy tëkä raadɔdiɛn. Ɛ diɛn mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö dee kɔn ɛ kɔn dee kɔn kɛ luäk. Ɛ nyɔk, ɛ rɛy Nuääri bä, ɛn tämɛ cɛ tuɔɔk kä ɣöö ci na luäk cɛ min ku lar mandan. La ji̱ a luäk ɛ lo̱c ci li̱w, mi ci li̱w nɛy diaal bi kɛn tetkiɛn bi kɛn put together. Ɛn ba bi nɛy ti ŋuan bikɛ wä dhɔk run, ba ji̱ luäk, bi ŋuan bikɛ contribute nɛy diaal. Kä gua̱thidan ɛ ku struggle, thil ram mi jiɛc rɔɔdɛ. Kual nhɔk nɔ mi ci kulɛ jiɛn. Ɛn nɔmɔ dee yi ka̱p cuɔ̱ŋ cɛ mɛn ci lar. Go̱rɛ jɛn ɔ dee na ben together la thuɔ̱k. Gua̱th ɛmɛ thiecɛ dan dee thiec kɛ jɛ. Mi nɛ lar journey du. Ɛnɔ, kɛ gua̱th ci wä thi̱n. Ɛn ŋa̱c rik ti ŋuan luŋ te tuɔɔk. Duno ka̱n chance mi jek kɛ wä bä ran bä jɛ thiec kɛ ta̱a̱ dan tuɔɔk kɛ jiɛn nath kä Africa kɛ wä nath, wi̱i̱ tin kɔn ti wi̱i̱ kɔn ti wi̱i̱ yiër la Libya. Kɛn wi̱i̱ diaal kɔ̱kiɛn wänä kä Tunis bä, ɛnɔ. Ala tëk thɔ̱ŋ mi wee di ɛ kɛn ni jiɛn ɛ wi̱i̱ kui̱c mi. Kɛ ɣöö gua̱a̱th mɛn di̱i̱t ɛn bä ku related kɛ ɣöö ta̱a̱ dan ɛn guici dee kɛ luäk mi ji̱n guici jɛ. Ɛnɔ. Ɛ nyɔk ruacdan la lat i̱ bäni kä social media ni ciaŋ ɛn ɣöö, be careful kɛ wee na thɔ̱ŋ mi kɛ ta̱a̱ dan ɛn, tëë ti ŋuan luŋ ti jiäk lät kɛ rɔ̱diɛn kä wi̱i̱ kɔn wä kä ŋa̱t la wi̱i̱ Arab ti. Ɛnɔ. Mi ɛ journey tëë di mi ni lat ɛn nɔmɔni, di nɛ kɔn ŋa̱c ɛn mɛ naan ɛn tuɔɔk. Okay, yeah, thank you so much. Thank you so much for the second question. Ta̱a̱ ɛn an tekɛ journey, so ala journey, Libya, a desperate journey, kɛ a sad moment journey. Ala wä jɛn journey ni mɔ, ɛ bɛy tëëkɛ ni jɛn jak na kɔ bi na wä kɛ jɛ. So, cɛ rɛ mɛ panɛ liŋ ni walɛ wä Libya, ɛ jiɛkɛ puc, Libya jiɛkɛ puc. Ala journey mi ci wä wi̱i̱ thi̱n, tekɛ rik tuŋ nyin ŋuan te tuɔɔ, we face a lot of challenge. Ala Sara, nani jalkɛ, näkɛ na, näkɛ pɛydɛ. Ɛ lɛn tekɛ rɛw, näkɛ na, sometime tekɛ bɔl. Tɔ̱tɔ̱n diaal tɔ̱ bikɛ jäl as a real soldier. Mɛ ji̱ ram mi ci car nɔ bi wä Libya ŋäcni jɛ, yani bi rɔɔdu ŋa̱c jɛ nɔ ji̱ ram mi ci lath ni tëkdu, ci lath ni yɛ ka ma lith kɛnɛ tëk. Yani tëkdu bɛ tekɛ 1 minute, within 1 day mi nani ci kac rɛy Libya, tëkdu tekɛ in only 1 minute. Maybe diara but kɛl in ran a walɛ, irun derɛ thil, kiɛ yɔɔ derɛ thil. So, kɛ ciaŋ in jiɛ nani ciaŋ kɛn ŋa Libya. As a ji̱n black, mi cɛ ni ji̱n black, sometime mi jäl ni piny cärä ba i̱ bɛ guär kɛ riey, kɛ sometime ba i̱ bär kɛ mac, so wei, thilɛ kuäär mi kun a guey. Yani, bɛ yɛ lɔŋ, ɛ life mɛ bɛ yɛ lɔŋ. My message na ni de kulɛ lar, gaat Nuɔri. Ti kɔn in go̱r kɔ jiɛn a kɛn kɛ, ti kɔn kɛn jiɛn. Libya bɛ yɛ. Mi ci jiɛn kɛ ɛn Iran. Mi ci car nɔ jiɛn bi jiɛn bi wä gueth. Lɛl ni Kuoth nhiam, ala number one. So Kuoth Nhial ɛn jɛ ram inan i̱ cak na kä jɛ ram inan i̱ näk na ŋäc inin kuc jɛ. Mi cɛ car ni ɣöö ni yiër ɛmɔ näk ɛna thuk ɛna ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ jur diaal cɛ kɛ thuk kä jur min thuk ɛna kɛ is the reason kɔ bi rat idiɛn bi jɛ ɛ kuäär cɛrkä kɔk ɛna cɛrkä dɛ kuakä diaal ɛ riɛŋ ni gua̱a̱dɛ kɔk ɛna kɛ kɛ ɣöö bɛ wä yiër mɔ. And then ba bo̱o̱t mi di̱i̱t mi mɔ bo̱o̱t mi gɔaa mi ba guic cɛ thilɛ mi dee yi luäŋ kɛ wuɔl rɛy yiër ɛmɔ kiɛ thil mi dee yi luäŋ kɛ mi dee kɛ jakɔ dee kɛ li̱w thi̱n ba kɔk kɛn and then kɛ yio̱w kɛ lot of dollars. Bikɛ kɔt kɛ jɛ bikɛ wä rɛy yiër and then bi Kuoth bɛ kɛ wä yɛ kɛ nɛy tɔ̱. If you seen God Nuɔri kɛ thilɛ cuɔ̱c mi mär mi wä rɔɔdɛ nyɔk mär cuɔ̱c mi dɔ̱diɛn bikɛ jiɛn kɛ bo̱o̱t mi ca Kuoth kɛ power. Like cɛrkɛ ambuk kɛ na la Kuoth kɛ gaat ti kani. And then mi ca Kuoth kɛ power then bia wä rɛydɛ mi cia wä rɛydɛ mɔ bi Kuoth jɛ naŋ, bi Kuoth jɛ naŋ and then bɛ yɛ wä piɛm kä kawani ti thilɛ yiër ti kɛ bo̱o̱t ba yɛ wä rescue kɛn. That is the reason why mi cä diit nan cä ca thank you God or thank you God ɛmɔ. Mëë ca kɛ wä rɛy yiër ci rɛy yiër cɛ wä tekɛ mɔŋ mi diit rɛy yiër a kɔn ita yani ci nɛ imagine I was in where I can imagine mi nan cɛ kulɛ tuɔɔk nɛ diit kɛ beginning. But mëë ci nɛ ila ni yɛ nhiam a Kuoth Nhial kɛ mɔŋ cɛ diit along, it was very terrible. La lɔw ɛn kɔ and then bä wer riet riey la patdɛ jɛ and then nɛy diaal ti te rɛy wee cu tuun ti te rɛy riay guamɔ. Then ca tuun rualä kɛn wi̱i̱ kɛn kɛn diaal. Kɔn ɛ kɔn rɛw lam nɛy rɛw kɔn dholi Nuɔri. Mɔ kɔn rɛw ci gar maar in dɔŋ in jal kɔ kɛl kɔn jɛ. Then ca rɔ dap bum kɔn jɛ. Mi ca rɔ bum kɔ mi ci ji̱ riay diaal mi cikɛ rual cikɛ wi̱i̱ kɛn diaal cɛt. Ci nɛy rɔ bum kɔn a gar maar ko kɔn mi wa dual wa wä nɛn waŋdan kɛn iti. And then ba buɔt ba yäkä kɛn a ŋot ka kɔn yäkä maŋ. Lakin mi te thi̱n Kuoth Nhial a jɛ ram naan ci na ca mi cɛ ca ban li̱w walɛ. And then a jɛn cäŋdan kä mi cɛ ca can bi li̱w kɛn a mɔ cäŋ Kuɔth mi luɔny kɛn a kɔ ca kɛ luɔny kɛ yom a lahat mi mɔ cäŋ Kuɔth. That is the reason why you want to put God first. Kɛn i̱ gɔaa mi wi̱i̱ thi̱n. Ani mi gɔaa wi̱i̱ jɛ after ci ku cuuc. Kɛn i̱ ti kɔn diaal i̱ cät ci tɔ dreamers kiɛ hustlers ti go̱r kɔ bi wä rɛy yiër ɛmɔ mi ci ca rɔ bi rɔɔd yɔ dɔɔr ɛ bɛy tek ni jɛn. But you have to handle everything. Bɛ life bɛ yɛ kuc kɛ Tunis, it is not okay. Kɛ any gua any corner kɛ wi̱i̱ Arab tɔ cäŋ kɛ na jiɛk ɛlɔŋ. Cäŋ kɛ na kɛ ciaŋ wä bɛy buɔth ɛmɛ ca pälɛ ca lat gaŋ raan ni puɔ̱ny tek kɛ du ala ji̱n tek du. Ɛn walɛ mi ci lät mi ci tek kɛ 20 dinar ti ci jek ɛ walɛ bia kɛ nyuak piny yɛn ɛ gaat muɔr kɛn. Sometime kɛ Tunis mi ci Tunis ci jalap Tunis cɛ ben cɛ bä jek nyuurɛ cɛ guar nyiet cɛ kɛ la nɛn kudun. And then mi cɛ guar nya mɔ cɛ moc kɛ yec ni da̱ŋ diɔk kɛ yec ni da̱ŋ ŋuan bi gar nya la mɔ bɛ kɛ no̱o̱ŋ gat mani. And then ba rɔ guk kua kɛl bikɛ miss. It was very hard. We are facing a lot of challenge. We are facing a lot of challenge. Gua, thank you Damar. This mal ci lɔcdä tiɛth ɛlɔ̱ŋ ala ruacni ti ci latini kɛ ruacni ti bɛc bɛc. I can imagine ji̱n gärɔ rɛy ŋa̱t kɛn ɛmɔ rɛy muaŋ kä mi di̱i̱t ɛmɔ. Ɛnɔ ɛn la ɛn a guic. Ɛnɔ la lɛt ɛ ci muaŋ dee tini kɛ 2 meter high kɛ ta̱a̱ dan ɛn ŋa̱c ɛ nɛy ti kɔn la surfing ti la lɛt kɛ ŋa̱t dee. Ti la ja̱ ŋoc kɛ cuali di ala ti la riŋ yiër ti la kɛt kɛ nyin kɛt kɔn. Ɛnɔ ala muaŋ la wee nhial lɔŋ mi ci raan wee guic ɛ jɛ bu muaŋ bɛ wee nhial lo̱o̱ dee beni kɛ wi̱du. Ɛnɔ kä jɛnɔ dunun ɛ vote mi kuɔth kɛ ni jɛ kä kɛ jiɔm. Thuɔ̱k yor yiër ɛmɔ ram mi ci tëkdɛ la thuɔ̱k cɛ jɛ thöp. Ɛ bɛ jɛ ɛlɔ̱ŋ. Ɛn i̱ ciaŋ lan ka guic mi cɛ guic kɛn tin kɔn tuɔɔk kä Libya kɛ rɛy yiër böni kɔn la yiäk la bɛ jɛ ɛlɔ̱ŋ. Kɛn i̱ kɔn la mal a kuany kɛ tämɛ kä Africa ni ba ran kuany rɛy yiër dɔ̱ŋ tëë mi jɛ rɔ kɛp kɛ jɛ dɛr yiër kiɛ dɔ̱ŋ tëë mi jɛ lɛ jɛ. Ɛnɔ lo live ni ɣöö bi li̱w kɛn ɣöö bi Kuoth bɛ jɛ luäk that moment. Bɛ jɛ ɛlɔ̱ŋ. Cia wä through a lot mi cia bɛ jɛ cia jɛ jek. Mɛn di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Thank God ti gua̱a̱th mɛn tämɛ ku share story ci pɛny ɛ dan tämɛ cɛ lɛ thil. Lɛlɛ nyuɔ̱n jɛ gaat ɛ nuɛri ni ɣöö wädu ci tëkdu la thuɔ̱k ci thöp. Ram mi wee bi rɔ yi̱k jakä ram mi mɔ ce̱tkɛ dec ala thuɔ̱k cɛ duɔ̱ɔ̱p dan ci lat kɛ jɛ. Ci lɔ tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö ci survive kɛ tɛm right now. Lätdä ni story ni lät ni kɛ na kɛ ɣöö bi kɛn ŋa̱c ɛn ɣöö journey ɛ journey mi bec bec ɛnɔ. Gua̱a̱th ɛmɛ, rɛydan mi naŋ kɔn kä ciaŋ Nuääri kɛ ta̱a̱dan tekɛ kɔn ɛnɔ. Ɛ mi jiɛn ŋuɛ̈tni jɛ lo̱ŋ nɔnɔ mi bi naaw thɔŋ mi. Yɛth ji̱n musician, ɛ ji̱n panan, a ti kɛ diet ti gɔw ti liɛŋ kɛ naath ɛnɔ. A ci decide ɛn ɣöö bi wä thɔŋ mi. Ɛŋu mi gui̱ci ɛn ɣöö ci jiäk dee wi̱c kä South Sudan mi jiɛn ni kɛ jɛ mɔ? Ɛ bi wä kä Europe kiɛ bi wä kɛ rɛy yiër. Gua̱a̱th mi gui̱ci jɛ ɛn ɣöö dɔ̱ŋ dee tik dee bathin ɛnɔ kɛ gua̱a̱th ëëdan. Ɛŋu mi gui̱ci ɣöö ci jiäk ɛlɔ̱ŋ? Well, ti gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Kä South Sudan, mi nanɛ jak ran kɛ ɣöö bɛ leave kiɛ bi wä kä diaspora janɛ bi wä join kɛ jɛ. There is a lot of challenges. There is a family issues. Nɔmɔ a kɛl ma di̱t ɛlɔ̱ŋ. Kä Nuɔri diaal, if you have seen Nuɔri tekɛ kä kɛm ni kɛn diaal for almost 13 years right now. Tekɛ kä rɛy UNMISS ni kɛn diaal. Kä thilɛ do̱r mä dɔ̱diɛn ɔ maybe mä nɛnɛ rɛy Nuɔri. Te te kɛl Nuɔri kä kɛm ni tɔ̱tɔ̱. And then cuɔ wä beyond. So number two, the la duel gɔrä. Duel gɔrä thilɛ jɛ rɛy South Sudan. There's no school. So mä kuot te rɛy kɛm, mä ca i̱ ga̱r rɛy kɛm. Kä gɔri dɛr ni gɔaa. But mä ca i̱ ga̱r rɛy kɛm kä ci gɔr rɛy ɛlɔ̱ŋ. So you have no future anymore. Mä ca i̱ ga̱r rɛy kɛm a ti kɛ 15 years. Kä ci tekɛ 13 years nyɔ rɛy UNMISS, it means that your future is all lost. Any human being kuɛ, yani kuɛ te experience kiɛ la tekɛ knowledge ni kuɛ kädɛ. And then mi ci duel gɔr ci yi ni kɛ gaadu, ɛ ci wä nhial bi gɔy gɔr bi ŋa̱c. But mi ci dit, if they waste your age, kä ci wä wi̱i̱ duel gɔr wi̱i̱ ɛ join, at late time, cɛ bi kui̱ wi̱i̱du bi wä lan ɛ la tɔk kɛ kiɛn. Yeah, that is the reason why I can left South Sudan with that reason. A reason kɛl nɔmɔ. Reason dɔ̱diɛn ɛ wä cuc Nuɔri, ɛ cuɔ̱c ma di̱t ɛlɔ̱ŋ. Cuc na, ya kɛ na, kɛ ya ma di̱t rɛy wec. That is the two reason. Ti kɔn in tin dee bany South Sudan, ti ya bany piny kɛ kɛ. Okay, gua, thank you. Kä mi guici jɛn tämɛ ko, ŋäc kɔn la thok la Nuɛri cuc kɔn. Ŋi̱i̱c jɛ rɛy kumɛ kä South Sudan ti kɔn kɛ kua̱r ti di̱t ti la kua̱r Nuɛri. Ɛŋu kɛ ca̱ru guici kɛ di mi jakä Nuɛri kɛ bikɛ cucä. A bɛ thil mi ci kɛn diɛɛr ti na kɛ run 13 ci min ci lat rɛy kɛm kä. Kɛm Ethiopia, kɛm Uganda, you know, kɛm Kenya, you know, wunɛ kä Congo. Kɛn i̱ diaal ti cuc kɛ run 13 ti thil ram jiɛc rɔɔdɛ kɛn i̱ ti kɔn la kua̱r Nuɛri. Ram mi ti kä South Sudan, ram mi ti kä Ethiopia, thil ram mi jiɛc rɔɔdɛ bɛ ku ruac ɛn ɣöö nɛ kɔn dee kɛ liberate, dee kɛ luäk, dee kɛ rialikä. Guic jɛn ɣöö ɛn cuɔ̱c cuc kɛ na ci kua̱r Nuɛri cikɛ contribute thi̱n. Kiɛ ŋu mi ci kɛn diɛɛr kɛ jɛ kɛ nɛ kɔn, nɛr kɔn la Nuɛri. Mi jakä naath kɛ bikɛ cuc ɔ. Ɛ bi raan ba jiɛn ɛ bɛ wä gua̱th mi mɔ bi yiëëdɛ bɛ wä bath thi̱n, kiɛ bɛ wä gua̱th mi mɔ dɔ̱ŋ dee yiëëdɛ dee wä bath thi̱n. Guic jɛn ɣöö te kua̱r te kɛn kɛ riɛk te kua̱r Nuɛri, dee yi mi tɔn mi lat kɛ kui̱diɛn. Okay, well, ci gɔaa ɛlɔ̱ŋ, ci gɔaa, a puc, tanɛ kɛ kua̱r, te kua̱r te di̱t, maybe te kä level ma ci na dee ga̱y, duŋ ma diɛɛr kɛ, but at this moment, dee cɔl there is no care. Kärɛ mi ca lar ni nobody care with anybody. Ɛn nɔmɔ ɛ thil kɛ diɛɛr, maybe mi te raan kɛ diɛɛr, kiɛ ti kɛ nɔmɔ randɛ. And then I hope nobody can suffer. Inɛ kɔn cikɛ dee cuc kɛ kɛmni. Cɛ ta̱a̱ tekɛ Ethiopia kɛm, mi ci wä kä Khartoum kɛm, ci wä kä Kenya kɛm, ci wä kä Uganda kɛm. Bä tɔ̱ diaal kulu kɛ kɛmni ti kɔn ti ni gaat Nuɔri thi̱n. Within South Sudan in Juba, how come that diri tekɛ kɛm? I mean, kä city du kiɛ kä capital city dhɔru. Nɔmɔ la gäi wi̱cä sometime mëë wä carɛ jɛ nɔmɔ. But jɛ kɔ kua̱r Nuɔri ti kɔn in te rɛy. They are the one causing all civilian to be in that situation. Kɛ cikɛ diɛɛr maybe mi la ri̱i̱di mi la di duɔ̱ɔ̱r. Ŋa̱cɛ cɛ mani kɔn ti kɔn in ti thiekä kɔn kɛ ciɛ ji̱ thiekä da̱a̱n ti kɔn. Kɛ nɛy ti ŋa̱c kɛ kɔn kɛ nɛ gua̱ndɔɔŋni kɔn wal. Thil ram mi la bäth mi biɛ bi riɛr ji̱ la a whole time ko̱rɛ canɛ tɛɛr kɛ kɔn kärɔ yieth tɔ. Thil ram mi ci ben kä kɛ mi bäk dhɔran mi bi ben bi rɛy ruɔ̱p ni dho̱r kɔn bɛ kä bɛ ŋa̱c bä la jɛ ni gat mɔmɔ gatdan. Rɛy ruɔ̱p ni diaal kɛ riath ti ya tɛ̈ kɛ ŋuny in kɔn diaal bɛ kä bɛ naŋ raar kɛ ba wä pay thi̱n. But which is not good. Kɛ ji̱n ci dundu mi nan in ŋäc ci mɔ jɛn nan in mɔ dundu ciɛ dee bi naŋ raar kɛ ba i̱ kulɛ wä moc thi̱n a i̱ moc ma tɔt ba i̱ wä pay with the money. Kɛ mi ci wä guiy jɛ ɛn bi throll tɛ piny kä kɔn tɛ dhɔra. Gua̱thkiɛn diaal ti tekɛ thi̱n thil kɛ mi mɔ bi throll. Thil kɔn car te gɔw thil kɔn ŋu. Nɔmɔ dee kua̱r kɔn bä dee kɛ bɛl thi̱n dee kɛ te tɛr thi̱n absolutely. Bi kɔn luny jɔk a nyɔk bä diɛl bä play. You give me joy, you give me life, and you give me shine. Thank you, my Lord. You give me joy, you give me life, and you give me shine. My auntie son, remember time and remember life. My auntie son, remember time and remember life. Money come on time, one day will end. A puɔth tekɛ nɛy ti luakä ram mi nɛn kɛ ga̱a̱y. A puɔth tekɛ nɛy ti luakä ram mi thilɛ raan. A puɔth tekɛ nɛy ti luakä rɛn ni wi̱i̱ mɔ. Bä rɔ bum ni ruac cɛ bi liŋ ni ruac ni na. Tekɛ nɛy ti ŋuan nyier kɛnɛ obi gɔaa. Cäŋ i̱ rɔɔdu luäŋ go̱o̱r kɛnɛ obi ga̱a̱y. Bä rɔ bum ni ruac cɛ bi liŋ ni ruac. Gua, yɛn i̱ diaal kɔn ti liŋ kɛ ruac ɛmɛ, mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä Nuɛr Online TV channel kiɛ cäŋ ci ji̱n ji̱ di̱t, go̱rɛ jɛn ɣöö dee kɔn kä channel Di Smile. Mi kui̱ci gua̱thdan deri jek thi̱n, bä jɛ la̱th kä video description kä jɛn channel ɛmɛ kä Nuɛr Online TV, kɛ ɣöö bia jɛ guɔ̱ɔ̱r kä bia di̱t ɛmɛ bia jɛ jek. Dee yɛ limɛ ni ɣöö go̱rɛ jɛn ɣöö bia jɛ guɔ̱ɔ̱r kä channel ɛ, kä bia subscribe kä jɛ, mi ciɛ cu jek bɛ cu gɔaa ɛlɔ̱ŋ bɛ biɛ nyuak kɛ nɛy tin kɔ̱kiɛn. Canɛ jɛ support kɛ mɛn gɔaa dan ɛn lätdɛ kä kɔn kɛ ɣöö nɛmɛ ɛ kɛl mi di̱i̱t mi go̱r kɔn ɛ. Gɔaa mi ba̱a̱ kä ji̱ gua̱a̱th ɛmɛ Di Smile, ala tëëkɛ thiec mi go̱r ɛn ɣöö bä thiec ji̱ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ kɛ ɣöö ŋäc kɔn ɛ gɔaa ɛn ɣöö ala Nuääri cuc kɛ ɛn gua̱a̱th. Nakä Nuääri gua̱nh diaal diɛ wä la liŋ ni wä kä Ethiopia, nakä naath, nakä Nuääri, nakä refugees kä refugees ɛ tɔ̱ kɛ Nuääri kɔn cikɛ juɔ̱ɔ̱r, you know, kɛnɛ kɔn nɛ kɔn kɛ bɛr, you know. Dɔ̱ŋ dee lar nɔ dɔ̱ŋ cɛ kamdan kɛ ja̱a̱ŋ, cɛ lät ciɛ, cɛ lɔ̱ŋ ɛn tämɛ ca guic ɛn ɣöö cɛ rɛ mi ɛ politic, you know, ci na lɛ focus thi̱n anymore. Guɔ̱ɔ̱rdan ci lia̱a̱ di̱t thi̱n tämɛ, kɛ nɛ kɔn ti kä Ethiopia, kä Gambela, nɛ kɔn ti kä Pinyudu, nɛ kɔn ti kä Jewi, nɛ kɔn ti Tharpam kiɛ cualä Tirkidɛ. Kä jɛn ɔ la ka nakä ni ciaŋ kiɛ la̱t kɛ kɛ jiäk, kä ci kumɛ South Sudan thilɛ mi lat kɛnɛ kiɛ kua̱r kɔn. Deri kɛ ɛŋu gui̱ci mɔ ca̱ru la bɛ di mi ciɛ liŋ mi ce̱tkɛ nɔmɔ cuɔ̱cɛ cuc kɛn a dhɔran thɔŋ mi kä Gambela kɛ kui̱ refugees cɛn ruac kɛnɛ i̱ kɔn te rɛy wec kä Gambela duundɛ ni i̱ kɔn te kä kɛm. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ, ci lɔcdä tɛth kɛ jɛn thualɛ mɔ. Ɛ puc, nɛ kɔn cuc kɛ kä piny in dɔ. Kɔn diaal, kɔn nɛ, yani, tanɛ ka line kɛ la nɛnɛ kɛ. So I used to see it. But whenever I saw that, la jek lɔcdä ɛlɔ̱ŋ, kɛ ta̱a̱ in an la tuɔɔ kä nɛ kɔn kä kɛmni, kɛ kä kɛm Panyindu. But mi nanɛ dee lar thi̱n, in gua̱a̱ mɔ, dee la wä, dee na rɔ̱diɛn mat, dee na tɛrkiɛn, dee kä käp a kɛn. Ko, yani, kɔn nɛy ti na thɛk a kɛl mi canɛ ŋäc, lac juɔ̱ɔ̱r kɔ̱kiɛn ti cikɛ jɛr kɛ kɔn. Lo̱ckiɛn ti kɛ lɔc mi gɔl, lɔcdan a lɔc mi gɔl. Maybe mi canɛ gaak kɛ raan a walɛ kä canɛ lat, kɛ thuɔ̱k lɔcdan kɛ kɛɛl. But can they put it there as a something mi te wani kä kɛ? Kä bɛ ruëë wi̱i̱dan. Ɛn dämɛ cɛ ruëë wi̱i̱dan a run kɛn a muɔlä ba kɔn a moc riɛk kɛ jɛn gua̱a̱n mi cɛ kɛn a mɔ. Mi dee lat kɛ jɛn gua̱a̱ mɔ ɣöö dee na rɔ̱diɛn unite, dee na rɔ̱diɛn käp kɛn. Ala thi mä bum mä ca dee luɔ̱ŋ kɛ to̱l. Kɛ jɛ kɛ kɔn go̱o̱li, that is the problem. Gɔaa, thank you. Ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö ci kɔn ta̱a̱mɛ ci kɔn ɛ nyuak kɛɛl. Ɛn tämɛ bi interview dan bɛ thuɔ̱k ɛn gua̱a̱th ɛmɛ, go̱o̱r jɛn ɣöö bi kɔn ti kɛ another interview kɛ kɔr gua̱a̱th ɛn bëë. Kɛ ɣöö nhɔakä jɛn ɣöö dee tin kɔn tin la̱t kɛ rɔ̱diɛn rɛy wecdan dee kɛ go̱r bä ɛn ɣöö dee kɛ ŋa̱c kä ji̱. Kɛ ɣöö ŋäci tin kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn rɛy wec kä South Sudan kä ŋäci ta̱a̱ ciɛŋ mɛ bɛc bɛcdan ɛn jek gaat Nuääri jɛ kä Libya kiɛ wi̱i̱ tin kɔ̱kiɛn. Go̱o̱r jɛn ɣöö dee kɔn ruac thi̱n ɛlɔ̱ŋ ɛn kui̱ diet nɛmɛ. Kɛ ɣöö täämɛ mi nɛn kɔn cikɛ kuɛ, tëëkɛ mi gui̱ci mi dee la̱r nɛɛku ni tin kɔn tin ba diit ɛmɛ ba jɛ wä liŋ kiɛ gua̱thdan ba jɛ wä jek thi̱n, ɛ kɛn kɔn ni gɛk. Ci ŋa̱t du ci mut, ci jɔw du ci gɛk, jɔw du ci gɛk, deri mi lɛp. Kɛ jɛn, cɛ ku liŋ a tɛ, cɛ liŋ, yeah. Okay. Okay. Yeah, ci gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Ci lɔcdä tɛth kɛ yɛn viewers diaal, mushahidin. Kä ci lɔcdä tɛth kɛ yɛn Nuɔri diaal, gua̱n diaal thin. So, mi nanɛ dee lar yɛ. YouTube channel ɛ jɛn Dee Smile. Gua̱n nanɛ bia dit, bia wä jɛ the full songs. Ca post, kä ca go̱rɛ nɛy ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ, ca message ni ca kɛ ja̱a̱k kɛn kɔ dit ɛmɔ dee jɛ kä di, kä ci thaŋ na ca ŋä yɔt kä kɛn. So dit bia jɛ kä channel Dee Smile. Mi mɔ rɛwdɛ, derɛ la wä ma cieŋ ram kɛl ma gɛ Nuɔrɛ, maybe ma la da bum rɛy Nuɔri lɔŋ, ma la gɔyɛ video ni kɛ sin la ŋuɔrɛ ni kä Sudan, denɛ follow. We need to follow him a lot, a lot, a lot, guys. So kä all the youth around the world, go̱rɛ nɔ bi rɔɔd cum kä bi car, what are you doing in life, or what do you want to do in your life? Yeah, go̱rɛ nɔ bi lɔcdu bi a bum, kä bi lat a bum in your life. Gɔaa, ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ. Thank you. Kuan liŋ ni jɛ kä kɛl. Bi kɔn dit, bi kɔn liŋ kä kɛl. You give me joy, you give me life, and you give me shine. Thank you, my love. You give me joy, you give me life, and you give me shine. My auntie son, remember time and remember life. My auntie son, remember time and remember life. Money come on time, one day will end. A politic in it, luak ram a nan kɛ guy. A politic in it, luak ram a sel ran. A politic in it, luak ran ni wi mo. Bara bum ni ra, che biling ni right ni na. Tɛkɛ nɛy ti ŋuan nyier kɛnɛ obiga. Cäŋ i̱ rɔɔdu luäŋ go̱o̱r kɛnɛ obiga. Bä rɔ bum ni ruac cɛ bi liŋ ni ruac ni na. Tɛkɛ nɛy ti ŋuan nyier kɛnɛ obiga. Cäŋ i̱ rɔɔdu luäŋ go̱o̱r kɛnɛ obiga. This life is wicked now. This life. Wow, din mi duŋ gɔaa, din mi duŋ gɔaa, din mi gɔaa lɔŋ, lɔŋ, lɔŋ. Gar ɛn wä riɛŋ a thi̱n gar i̱ wiaa liɛŋ a jɛ gar liŋ ɛ riet kɛ cua liŋ ni bul. Bul pa̱ny, mi gɔaa lɔ̱ŋ duni go̱rɛ jɛn ɣöö bia riet tin lat di̱i̱t kɛ bia kɛ liŋ. Jɔwdɛ kɛnɛ buɔl kɛ diaal gɔw kɛn lɔ̱ŋ ca kɛ rialikä gɔaa, ca kɛ master, ca kɛ pa̱a̱r, jɔw mi gɔaa lɔ̱ŋ wiaa kɛ di̱s mal, bia wä cuŋ a jɛ kɛɛl kɛ bia subscribe kä jɛ. Go̱rɛ jɛ lɔ̱ŋ ɛn ɣöö nɛmɛ bia jɛ lät kä jɛ, kä bia jɛ nyuak bä kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn, kä Facebook, kä TikTok, kiɛ kä Twitter, kä Instagram, any social media dee yɛn luäk thi̱n ɔni, bia go̱r nɔ bia jɛ guɔ̱ɔ̱r. Ca rɔ dan ŋi̱eec kɛ guuri, a jɔn duɔ̱ɔ̱p dan banɛ wä nhiam kɛ jɛ. Di̱s mal ci lɔ tɛth ɛlɔ̱ŋ damar kɛ ci request dee ci jɛ accept, kä ci kɔn ruany di ci kɔn kɛ ben share. Go̱r jɛ nɔ kɛ kɔn in ti betɛ, go̱r jɛ nɔ dɔ̱ŋ dee kɔn kɛ story mi gɔaa, dee la nɛɛku duɔ̱ɔ̱p dan cupi kɛ jɛ, kiɛ tin kɔn yɔr diɛn la̱r. Ɛn tämɛ ci kɔn dhiök ni kɛ kiɛ ci kɔn lɛl ti tiɛɛni cikɛ ti ŋuan kɛ ti kɔn ci kɔn kɛ lat. Ko tam dan kui̱. Ni min dan duŋ mi dɔ̱ŋ cɛ cu moc kɛ chance lo lat kɔn, kɔn lat kɛ rodiɛn, dee cu gɔaa duni mi ruac kɔn thi̱n ɛ kui̱ diɛɛt kɛ ta̱a̱ dan ɛn ci cakɛ jɛ kiɛ kɛ tin kɔn in bɛc bɛc, tin ci nɛn rɛy nuɔ̱ɔ̱ri, kɛn tin kɔn ti ci kɔn kɛ nyuat, kä ci kɔn kɛ nyuat ti nɔnɔ. Gua̱a̱th ɛn bi go̱o̱r jɛ nɔ dee kɔn nyɔk wä live nyɔk, either dee lat dee store duŋ diɛ dee nyɔk lat, kiɛ dee nɛ lat duɔ̱ɔ̱p dan ɛn cup kɛ nɛ kɔn thɔŋ mi kɛ journey ɛn dan ɛn ci jal thi̱n, rɛy muaŋkä kiɛ kɛ bot Kɛ min di̱n jɛ lɔ ji̱n gɛr. Gɛr mi, oh man. Bɛcɛ, bɛcɛ, bɛcɛ. Ɛn thank you ci lɔr tɛth ɛlɔ̱ŋ bro ko ci nhɔk nɔ bɛ jɛ interview. Ɛn guayɛ. Tiɛm di lar fun right now, just before I stop this. Yeah, dee lar wä ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ, ci lɔcdä tɛth kɛ kɛn diaal. Anybody should follow his dream. Ala ni bum kɔ bi dream to be a follow. Thank you. Thank you. Thank you. Maybe dee lar kɛn ɔ. Gua. Ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ, ɛn bia tekɛ mal, bye bye, ɛn bi kɔn nyɔk a jɛ nyɔk. Bye.